Күн бүгүн Саха сиригэр сураҕа суох сүппүт саллааттар тустарынан бу биһиги чуолаан үчүгэйдик ырытан, сыныйан билбэппит. Ол туһунан бүгүн биһиги бу чахчылар биэриигэ кэпсэтиэхпит. Учуонайдар билигин Советский Союз Аҕа дойду сэриитигэр, аан дойду иккис сэриитигэр сүтэрбит сүтүктэрин ааҕан таһаарбыттарынан күн бүгүн чопчуламмыт дааннайдарынан 5 миллион 59 тыһыынча киһи сураҕа суох сүппүт. Бу аан дойду иккис сэриитигэр кыттыбыт 68 государстволартан барыларыттан улахан көрдөрүү. Ханнык да государство итиччэ элбэх киһини хайабата. Бэл диэтэр немецтэр аан дойдуну барытын аймаан бараннар 1 миллион 902 тыһыынча 704 киһини сүтэрэллэр. Биһини түөрт төгүл элбэх эбит. Французтар 107 тыһыынча 74 киһини сүтэрэллэр. Ити курдук кыттыбыт государстволар бары кытчан арас киһини сүтэрэллэр. Билигин учуонайдар үөрэтэн чинчийэн ити ыпралар өссө да чопчулуу тураллар. Итиннэ буоллаҕына эбэтэр олох сураҕа суох сүтэллэр, эбэтэр бу билиҥҥи киирбиттэр эмиэ бааллар. Ол гынан билиҥҥи киирбиттэр кэнники чопчулааннар таһаараллар. Сурах суох сүтэр түгэннэринэн билиҥҥи тугунан уон түгэни билинэллэр. Холобура бастатан туран саллаат кыргыһыы бириэмэтигэр окуопаҕа, траншеяҕа сыттаҕына снаряд бомба чөпчү кэлэн түһэр. Чөпчү кэлэн түһэр дэстэр даҕаны биллэн туран киһиттэн туга дордубат. Этэргэ дылы курун пляжката эрэ хаалар, эбэтэр буоллаҕына ханнык эрэ тимэх эрэ хаалан хаалар. Ону кыргыһыы кэнниттэн көмүү хаҕана буоллаҕына булбаккалар, сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕаллар. Иккис түгэнинэн буоллаҕына өлөн эбэтэр бааһыран сытар саллаат охтон кыргыһыы хонуута охто сыттаҕына икки өттүттэн хардары-таары тааҥкалар атаакалыыллар. Ол онно буоллаҕына ол атаакалааһын бириэмэтигэр тааҥкалар ол өлөн эбэтэр бааһыран сытар киһи үрдүнэн ааһаллар. Биллэн туран итиччэ улахан ыарахан тимир тиһиликтээх сөп киһи үрдүнэн ааспытын кэннэ киһиттэн туох да ордубат. Кэнники танкистар бэйэлэрэ ахталларынан кинилэргэ олохторугар ыарахан түгэнинэн уонна бу кыргыһыы ыарахан түгэнинэн ол кыргыһыы кэнниттэн дьэ бу тааҥка тиһиликтэриттэн киһи оһоҕосторун ыраастааһын эбит уонна кыахаан буолбут тааҥкаттан. Үсүһүнэн хотторуу уонна чугуйуу бириэмэтигэр баһаран саллааттары биллэн туран үксүлэрэ ыла сатыыллар, ол гынан баран син биир ханнык эрэ чааһа хаалан хаалаллар. Тойоххо били куотуу буолар, паника хааланар, онно биллэн туран ол бааһырбыттарга ким даҕаны улахан наадыйбакка бэлэн тыыннарын хайааны тэскилээн куота сатыыллар. Иннинэн бу бааһыран сытааччылар ыараханнык бааһырбыттар оду кытан хаалаллар. Ону немецтэр кэлэннэр ол ыараханнык бааһырбыттары тута ытыалаан салҕаан кэбиһэллэр. Оттон халымардык бааһырбыттары буола барылан үүрэн илдьэн бэлэн илдьэ бараллар. Төрдүс түгэнинэн буолан төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн бараннар онтон дьэ төлө көтөн тахсыыга эбэтэр буоллаҕына утары атаака киирэн бараннар эмиэ төгүрүктээҥҥэ түбэһэн тоҕо көтөн тахсалларыгар онно бааһыран эбэтэр мунан хаалан хаалаллар. Той тоҕо көтөн тахсы үксүн түүн оҥороллор буоллаҕа. Онно ол хараҥа балыйтаран өстөөхтөр бааһырдары эмиэ сүтэн хаалаллар. Бэһис тугунан буоллаҕына, араас сорудахтарга, разведкаҕа эбэтэр буоллаҕына командир ыыппыт сорудахтарыгар ханнык эмэ бөһүөлэккэ, куоракка ас көрдүү барбыт саллааттары буоллаҕына бандьыыттар, ол даҕаны бааллар этэ, дезертирдэр, күрүөйэхтэр халаан бараннар өлөрөн кэбиһэллэр. Ну, докумуоннарын ылаары эбэтэр араас тугунан. Алтыс тугунан буоллаҕына, уоппускаҕа төһө да сэрии ыарахан буоллар, саллааттар эмиэ уоппуска ыыталыыллар этэ. Ол онно кэлэн иһэр эбэтэр төннөн иһэр саллааттар эмиэ халабырдьыттарга түбэһэннэр суорума уолланан хаалаллар. Ну, хэттис тугунан буоллаҕына, бу чаастарыттан хаалан хаалбыт төгүрүктээһиҥҥэ хаалан хаалбыт саллааттар партизаннарга кыттыһаллар. Ол партизаннарга кыттыһаннар кинилэри кытта сэриилэһэ дьоннор эмиэ сэрии ытыалаһатаннар өлөн хаалаллар. Партизаннар буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ докумуон оҥорбот этилэр, кинилэр уопсай ахсааннара уонна ким ханнык аата ааттаммытынан ордук хайан. Манна диэн эттэххэ, кэнники бу чопчуламмытынан сири хаана ньиэмэстэр бу таннары ыксыттартан эмиэ оннук сымыйа партизанскай тэрээттэр оҥороллор эбит. Ол ону ити олохтоохтор итэҕэйэннэр эбэтэр ол төгүрүктээһинтэн тахсан иһэр саллааттар итэҕэйэннэр кинигэ холбоһоллор. Ол түмүгэр эмиэ бары оннук ытыллан хаалаллар. Өлөн хаалаллар. Биллэн туран, бу дьоннор эмиэ ханна даҕаны отчуокка киирбэттэр. Ну, уонна буоллаҕына сэрии хаҥана биһиэттэрэ сэбиэскэй халлааттарга пластмассовай маны медальону анан тархаппыттара. Ол медальоҥҥа буола кумааҕыга ааккын толору суруйуохтааххын, онно буланна ийэн аҕан ааттарын аадырыстарын хулуйан баран онно хуулаан баран угуохтааххын. Ону бу сэрии хаана айырҕааһын баар эбит. Ити билиҥҥи үгүс саллааттар ахталларынан дьоннор айырҕааннар бэйэлэрин ааттарын суруйбаттар эбит. Ааттарын да туохтан да суруйбакка, уонна үксүлэрэ бу саха сириттэн барбыт саллааттар ликбез эбэтэр буоллааны олох даҕаны биир-икки кылаас эбэтэр сорохтор олох даҕаны үөрэх буоланнар тугу да суруйбакка ордук кураанахтыы дьаһайдыбыттар. Инньэнэн буоллааны кыргыһы кэнниттэн өлбүт саллааты өлүгүн булан барана хостоон таһааран иһэн буоллааны аатын көрдүүллэр булбаттар. Туох да докумуон эмиэ суох, эмиэ ону курдук биллибэт саллаат быһыытынан көмөн кэбиһэллэр. Тохсус түгэнинэн буоллаана бааһырбыт саллааттары тиэйэн фронтан инники кирбииттэн дьэ бу тыылга дьэн иһэр поездтар, массыыналар, сөмөлүөттэр эбэтэр пароходтар баран иһэннэр бомбалааһыҥҥа түбэһэллэр. Ол түмүгэр буоллаҕына бу поезд, массыына эбэтэр пароход буоллаҕына умайан хаалар. Ону биллэн туран, ону тиэллэн испит бааһырбыттар бука бары тыыннаахтык умайан өлөн хаалаллар. Онус түгэнинэн бааһыран баран дойдутуларыгар демобилизациялан ыытыллыбыт саллааттар эмиэ аара кэлэн иһэннэр бу сэриигэ ылбыт баастарыттан бэргэн, билбэт куораттарыгар билбэт дьоннорун толору эмиэ өлөн хаалаллар. Ону курдук эмиэ биллибэт киһи быһыытынан ыланнар оннук көмөн биһэллэр. Дьэти уон түгэнин түгэнинэн ааҕан таһаарылынан отичча элбэх киһи сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕаллар. Кырыына Владимир Ильич бу Хэбэйскэй былааска бу уонна атын дойдуларга мону сүппүт саллааттарга сыһыан хайдах этэй? Сэрии былаһын тухары киһи киһи бу отто дойдуга олоруоҕуттан олоруоҕуттан учуонайдар аҕан таһаарыыларынан 15 тыһыынчаттан тахса араас улахан кыра сэрии буолан ааспыт. Ол тухары биллэн туран халлааттар урут да сүтэллэр этэ, билигин да сүтэ тураллар. То ити үөһэ ахтыбыт түбэлтэлэр онно түбэһэннэр аан бастаан бу сураҕа суох сүппүт саллааттары бочуоттааһын, ытыктаан кинилэргэ анаан Францияҕа 1920 сыллаахха памятник туруорбуттара. Онно буоллаҕына бу өлбүт дьоннор аймахтарыгар кинилэр кэргэттэригэр государство эмиэ кыра да буоллар хаччы төлүүр этэ. Үп хаччы. Дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына ити сүүрбэ сыл кэнниттэн Европа бары судаарыстыбаларыгар сураах суох сүспүт саллааттарга диэн анааннар олох көмөн тураннар барылары памятник турбуттара. Билинник памятниктар Европа государстволарын таһынан Америкаҕа, Азияҕа, бэл диэтэр Австралия уонна Африка эмиэ бааллар. Тойоха сэриилэр билигин да бара тураллар. Ол онно ити дьэ кинилэргэ анаан ордук памятник туруорбуттара. Оттон Россияҕа биллэрин курдук бу аан дойду бастакы сэриитигэр кыттыбыт, уонна сүрдээх элбэҕи оҥорбут, сүрдээх элбэх саллааты сүтэрбит. Ол курдук аан дойду бастакы сэриитигэр Россия армията 2 миллион 205 тыһыынча киһини сүтэрэр. Бу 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 дьонтон буоллаҕына 369 киһи сураҕы суох сүтэллэр. Кэнники мин бэйэм интернет ситимиттэн киирэн Саха сириттэн барбыт 29 суолу булбутум. Ааттарын ити уолаттартан буоллаҕына 14-тэрэ эмиэ сураҕа суох оччотооҕу сиргэ сүтэн хаалбыттар. Биллэрин курдук бу аан дойду бастакы сэриитэ Россияҕа революциянан уонна сэбиэскэй былаас олохтонуутунан түмүктэнэр. Бассабыктар былааска кэлээт бу аан дойду бастакы сэриитин сиэрэ суох сэриинэн баайдар бэйэлэрэ тэрийбит сэриилэринэн аахпыттара. Ол иһин буоллаҕына бу сэриигэ кыттыбыт саллааттарга ону бу сэрииттэн эмсэҕэлээбит дьоҥҥо туох да көмө оҥорботохторо. Ну ол сэриигэ кыттыбыт дьоннор бэйэлэрэ даҕаны. Туох даҕаны көмөнү көрдөөбөккө курдук уонна ол сэриигэ сылдьыбыттарын туһунан ханнык даҕаны киһиргэммэт да кэпсэммэт этилэр. Ол иһин буоллаҕына бу аан дойду бастакы сэриитэ быйыл 100 сылын бэлиэтиибит. Иннэ олох туох да сураҕа суох, садьыга суох сүтүү элбэх этэ. Кэнники, кэнники аан дойду сэриитэ саҕаламмытыгар государство икки сэриитигэр өлбүттэргэ диэн анаан 5 сокковай хаччы көрбүтэ. Сталин урааҕынан 1935 сылда. Ол ол көрүтүөр буоллаҕына сураҕа суох сүппүт саллааттарга ол хаччы эмиэ көрүллүбэтэ. Оччотугар буоллаҕына ити ханаан кэбиһинэ. 5 миллион киһи сүппүтүттэн хас биирдии киһиэхэ 5 соккой бэриллиэхтээх эмиэ бэриллибэтэ. Инньэнэн дьонноро дьонноро эмиэ эрэйи-муҥу көрөннөр оччотооҕу кэмҥэ туораатахтара дии. Бу Саха сириттэн сэриигэ 67 тыһыынчаттан тахса киһи ыҥырыллыбыта биллэр. Ол иһигэр бу 418 дьахтар бааллара диэн бу билигин чахчылар, даанайдар кэпсииллэр. Кинилэртэн 37 тыһыынча 965 киһи кыргыһыы хонуутугар геройдуох тубуттара биллэр. Бу дьоннортон хас киһи сураҕа суох сүппүтэй? Аҕа дойду сэриитигэр Саха сирин сүтүктэрин аан бастаан бастакынан үөрэппит уонна дириҥник үөрэппит киинэ учуонайынан Дмитрий Дмитриевич Петров буолар. Кини үрдээх үчүгэй монографиялар таһааттаабыта. Ол монографиялар билигин хат-хат маннык бэчээттэнэн тахса тураллар. Уонна Кини ити үлэтин оччотооҕу оройуоннар, нэһилиэктэр краеведтара эмиэ үөрэппиттэрэ, журналистар эмиэ үөрэппиттэрэ. Үрдээх элбэх киһини ити хураах үппүт дьоннору ааттарын булан чөлүгэр түһэрэн геройдары булатылаабыттара. Ити үлэни кэлин кинилэр кэннилэриттэн Дмитрий Николаевич Гаврильев Амма краеведа, Константин Николаевич Гурьев уонна да атыттар саҕалаабыттара. Билигин дьэти улуустарынан, нэһилиэктэринэн бэйэлэрин историяларын эмиэ үөрэтэ сылдьаллар. Ити краеведтар сүрдээх хайҕаллаах үлэнэн оҥороллор. Кинилэр буоллаҕына билигин ол үөрэтэннэр дьэ чопчулуу сылдьаллар. Нэһилиэктэн төһө киһи ыҥырыллыбытын, төһө киһи өлбүтүн, төһө киһи сураҕа суох сүппүтүн. Мин бэйэм бу память кинигэтэ уон томнаах кинигэ үлэтигэр эмиэ кыттыбытым. Онон истиэтэн уонна Подольскайга ити оборона министерствотын архивыгар эмиэ сылдьыбытым. Ону бэйэм ити аан таһаарыыбынан 7 тыһыынча киһи, ити 37 тыһыынча киһи өлбүтүттэн 7 тыһыынча киһи сураҕа суох сүппүтүнэн биллэр. Ити 7 тыһыынча киһи сүрүннээн сэрии бастакы ыар хотторуу саҕана сүппүттэрэ. 1941 42 сылларга. Ол гынан баран кэнники 45 сылга эмиэ сүтэллэр этэ. 45 сылларга ити Украинаҕа, арҕаа дойдуларга ити араас бандеровецтар, араас бандалар үөскээннэр халлааттар онно эмиэ элбэхтик сүппүттэрэ. Холобура, мин бэйэм нэһилиэкпиттэн, Амма улууһун Эмис нэһилиэгиттэн сэриигэ 141 киһи ыҥырыллыбыт. Бу киһиттэн буоллаҕына 70 киһи сэрии хонуутугар геройдуу охтон Ийэ дойду көмүскэлигэр хаалбыттар. Кинилэртэн, кинилэртэн 32 киһи сураҕа суох сүппүттэр. Ол аата буоллаҕына бу 32 киһи дьылҕалара күн бүгүнүгэр диэри биллибэт. Ханна хайдах өлбүттэрэ. Онтон холобура Нам улууһун краеведтара аахпыттарыттан иккис Хомустаах нэһилиэгиттэн 100 киһи ыҥырыллыбыт. Онтон 62 киһи төннүбэтэх. Эмиэ сэрии хонуутугар хаалбыттар. Кинилэртэн 10 киһи сураҕа суох сүппүттэр. Дьэ курдук араас нэһилиэктэргэ аахтахха бу 7 тыһыынча уопсай ахсаантан аҥаардара мин быһа холоон ааҕыыбынан 3-4 тыһыынча киһитэ ити сахалар буолаллар. Атыттара буоллаҕына Алдан куорат уонна Уус Майа бириискэлэригэр үлэлээбит нууччалар буолаллар. Буолаллар. Аны буоллаҕына бу бу сураҕа суох сүппүт дьоннортон буоллаҕына сорохтор арҕаҕа хаалан хаалбыт, араас биричиинэнэн хаалан хаалбыт дьоннор эмиэ бааллар. Холобура, миэхэ бу Андреев диэн киһи ахтыы суруйбут этэ. Ол ахтыытыгар буоллаҕына кини убайа Петров Игнатий Андреевич Күкэй нэһилиэгин киһитэ 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барар. Уонна Харьков куорат анныгар Украинаҕа сэриилэһэ сылдьан сураҕа суох сүттэ диэн дьоно сурук туппуттар. Кэлин буоллаҕына олох кэлин бу тоҕуонус 2 тыһыынча сыллар хааланыыларыгар буоллаҕына кини бу убайа Билин түөспүтүн туһунан сурах булбут. Онно буоллаҕына, ону ааһан убайа кэнники бу сэрии бүппүтүн кэннэ билинидэри атылаһыга тоҕо эрэ кини убайа Англияҕа баран хаалбыт. Ол Англия баран буоллаҕына, англичанканы кэргэн ылбыт. Онно буоллаҕына икки оҕоломмут. Эбиитин буола Кембридж куоракка бастаан преподавателинэн кэлин профессорынан үлэлээбит. Чөттуор биричиинэнэн бу киһи дойдутугар төннүбэтэх. Бэл диэтэр Англия онно аатын уларыппыт. Онно буоллаҕына аата буоллаҕына бээтин били кыра быраатын аатын Андреев Матвей Михайлович диэн аатын ылыммыт. Саха сириттэн кэлин төһө саллаат аата чопчуланна? Кэнники ити сылларбыттар кэдьи хүрдээх туһалаах үчүгэй үлэни оҥороллор. Кэнники буоллаҕына бу тоҕуону сыллартан Саха сириттэн барбыт сүүстэн таха саллаат ааттара, суоллара чопчуланна. Кинилэр били өлүктэриттэн ол медальоннарын буланнар, бу следопыттар, криминалистар көмөлөрүнэн фруктарын ааҕаннар бу саллааттар гиэнэ чопчуланна. Ол курдук буоллаҕына, холобура мин таайым Пестерев Саба Ильич, Пестерев Саба Ильич кини 1904 биир сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барар. Бу буоллаҕына баран 1904 2 сыллаахха сураҕа суох сүттэ диэн дьоннорго сурук ыыталлар. Хомойуох иһин кини кэргэнэ, уола, бэл диэтэр сиэнэ бу аҕалара, эһэлэрэ ханна өлбүтүн билбэккэ борто дойдуттан барбыттара. Кэнники 1992 сыллаахха миэхэ туох сурук кэлбитэ. Онно буоллаҕына Ленинград куорат анныттан, Ленинград куората Пушкин, Пушкин диэн куорат баар. Пушкин кытта куорат, ол онтон кини уон булан ылбыттар. Ол ата буоллаҕына кини бу Ленинград блокадатын саҕана саамай кырыктаах кэмнэргэ 1942 сыллаахха ахсынньы ыйга кыһын сэриилэһэ дьон онно өлбүт. Ол уҥуоҕа буоллаҕына оҕурдуоттан онно хаалан хаалбытын дьэ бу 92 сыллаахха булаллар. Бу кыһыл следопыттар кэнники үрдээх элбэх киһи сураҕа суох сүппүт дьоннор ааттарын холобура буллулар. Скрябин Семен Михайлович диэн 1942 сыллаахха сураҕа суох сүтэр. Ону буоллаҕына 84 сыллаахха Зубцова куораттан Калининскай областан булан ылаллар. Булан ыланнар эмиэ братскай могила көмпүттэрэ. Медальонуттан булан ылаллар. Медальонуттан булан ылаллар. Кэнники буоллаҕына бу холобура 2004 сыллаахха Ржев куорат анныгар Корнилов диэн лейтенант Өлүөхүмэ уолун эмиэ уҥуоҕун булан ылбыттара. Уонна эмиэ чиэстээх бочуоттаан көмпүттэрэ. Ити курдук холобура 2011 сыллаахха саллааттар биһэн саллаат уҥуоҕун булбуттара. Ол буоллаҕына Братскай могила эбит, били сэрии саҕана кыргыһы кэнниттэн ыланнар биһэн киһини биир иҥэ барыларын көмөн кэбиспиттэр. Ол ол дьоннор истэриттэн буоллаҕына медальоннарынан холобура бу Захаров Иван Егорович ыал соҕотох буолун булан ылаллар. Уонна буоллаҕына Кривошапкин Михаил Иосипович. Бу буоллаҕына Михаил Иосипович буоллаҕына лейтенант эбит, взвод командира эбит. Онно ол кинилэр били медальоннарын. Ити буоллаҕына тоҕо ааттара уоллара ыйыллыбатаҕай диир буоллаха 6 сылларга били сэрии барбыт сирдэригэр соҕуруу арҕаа оройуоннарга буоллаҕына бу кинилэр били ну, от охсо, бурдук ыһар, оҕуруоттарын сиригэр ыһылла сытар барта маннык братскай могилалары барыларын маннык ыланнар биир сиргэ түмүөххэйин биир болосокко хайаххан диэн нууччалыы эттэххэ укрупнение диэн оҥорбуттар. Ол укрупнение оҥороллору буоллааны бу саллааттары уҥуохтарын били олохтоох холкуостаахтарынан хостотон ылаллар эбит, онно буоллааны биир сиргэ барыларын диэни көмөллөр эбит. Ол көмөллөрүгэр буоллаҕына бу олохтоохтор ахталларынан Кыалай манык чымадаанынан, суумканан, биэдэрэни тобус толору манык медальон хомуйаллар эбит. Ол медальоннары буоллаҕына олохтоох сэбиэккэ эбэтэр бу военкомакка биэрэллэр эбит. Ол гынан баран хомойуох иһин ол онно оччотооҕу били сыһыан дьалаҕайыттан хайаан кэлин хороҕон сиргэ ыһылла сытарын эбэтэр була просто уокка таһаараннар уматан биспиттэрин булбуттарын үрдээн күн бүгүн хомойон тураннар ахтан суруйаллар олохтоохтор. Бу билиҥҥи санаа буолбатах буоллаҕа дии. Сөп. Оччотооҕу били тойоттор, хотуттар ордук судургутук быһаарбыттар. Барыларын бу киһи оҥон бартын биир сигэ мунньан биһин, биир памятникта турарым биһин диэн. Атынын буола бартын хоруттаран бурдуктаһын диэн. Оччотоо эмиэ ас наада буоллаҕа дии. Били сири кэннинэ хоргуйуу хаҕана. Аны буоллаҕына эбитин аны биһи эһиил бу кыайыы 70 сылын. Билетер олоробут. Онно буллаана билин итемия көрдөөн булаллар, оны бэйэт санаан кэбинэ. 70 сыл тухары бу пластмасс медальоҥҥа угуллубут кумааҕы биллэн туран олох үнтү бара кытыйан хаалар. Ону дьэ бэтэрэйинэн криминалистар бу ыланнар хорохторун ааҕаллар. Хорохтон аалар. Ол гынан баран криминалистар бээлэри билинэллэринэн, билигин оннук суруктар үксүлэрэ эмиэ бу ороон ылалларын кытта эмэх бу эмэх эти холобур эмэх тохторун курдук эмиэ таах тохтон хаалаллар эбит. Онон киһи хайдах да баҕарбыттарын даҕаны иһин ол дьоннор ааттарын суолларын кыайан чопчулуур кыахтара суох. Инньэнэн буолааны билигин ити хостоон булбут уҥуохтарыттан бу халлааттар үксүлэрэ ордук үйэ тухары биллибэт саллаат быһыытынан көмүллэн хаалаллар. Москваҕа Александровскай площадька биллибэт саллаакка умуллубат уоттаах памятник историятын кыратык сырдата түсэрэ. Ити памятнигы 1966 сыллаахха ахсынньы үс күнү туруораллар. Уотун буоллаҕына сыл буоламан 1967 сыллаахха ыам ыйын аҕыс күнүгэр Кыайыы Кыайыы күнүгэр Алексей Моресьев аатырбыт ити лүөччүк уонна оччотооҕу Коммунистическая партия генеральнай секретаря Леонид Ильич Брежнев умаппыттара. Ол онтон ыла билигин дьэти уот умайа турар. Онно онтон ыла буоллаҕына ити памятникка биһиги президеммит, атын дойдулар президеннэрэ эбэтэр ыалдьыттар кэллэхтэринэ бука бары сүгүрүйэллэр, бука бары сибэкки уураллар. Дьэ ити памятник буоллаҕына туруоруута эмиэ сүрдээх уустуктук барбыта. Ити памятникка бу Москва ныр Крюкова дэриэбинэҕэ кыргыһа сылдьан өлбүт саллаат уҥуоҕун булбуттара. Ол гынан баран аны буолла көмөллөрүгэр эмиэ дьахайда улахан вопрос үөскээбитэ. Бастатан туран буоллаҕына бу киһи уҥуоҕа чахчы саллаат буолуохтаах. Кини ханнык даҕаны апыһыар да, генерал да, лейтенант да туох да буолуохтаах, именно саллаат буолуохтаах. Аны киһинэн буоллаҕына бу дезертир буолуохтаах. Аны үсүһүнэн буоллаҕына бу ханнык да бэлиэннэй буолуохтаах. Ону ханаан кэбиһин бу өлбүт саллаат уҥуоҕун дьардьамата эрэ бар, онно буоллаҕына таҥаһын били ытыйбыт лоскуйдара эрэ бааллар. Ол гынан баран оччотооҕу криминалистар дьэ үрдээх өр дьаныһан туран үлэлээннэр хас да киһи уҥуоҕуттан бу олох чахчы Москваны көмүскээн Крюкова бөһүөлэк анныгар сэриилэһэ ытыалаһа сытан өлбүт саллаат диэн. Кини ханнык даҕаны таннарыхсыт даҕаны дезертир да буолбатах, именно бу дьэ хорсуннук өлбүт буойун диэннэр быһаарбыттара. Ол түмүгэр дьэ аҕаланна чиэстээн, ытыктаан-бочуоттаан көмпүттэрэ. Ити саллаат кырдьык этэргэ дылы бу Аҕа дойду сэриитигэр сүппүт, өлбүт биһиги эһэлэрбит, хос эһэлэрбит, аҕаларбыт үрдүк кэриэстэригэр сүрдээх улахан суолталаах памятник буолар. Сураҕа суох сүппүт бу саллааттар аймахтарыгар сыһыан хайдах этэй кэнники? Кэнники даҕаны уонна уусаны бу сэрии бүтээтин кытары. Сураҕа суох сүппүт саллааттарга оччотооҕу тыйыс кэмҥэ сыһыан сүрдээх кытаанах этэ. Биллэрин курдук, сэрии бастакы сылларыгар биһиги государствобыт дьаһалтата этэн турар, бу Сэбиэскэй Союзка бэлиэннэйдэр суохтар, таннарыхсыттар бааллар диэн. Ол аата буоллаҕына, эн саллаат буоллун даҕаны, эн хайаан даҕаны иэскин толоруохтааххын, өлүөн иннинэ өстөөххүн өлөрөн баран өлүөхтээххин. Өскөтүн эн өстөөхтөргөр суолтата онно суолтата суох бааһыран да түүбэс эбэтэ куттанан даҕаны бэрин эн өстөөхтөргө бэриммит буоллун да ол ата эн танара сыткын диэн санаа норуокка улаханнык киэҥник тарҕаммыта. Отто чутаа тыйыс тыйыс сокуон уонна кэм ирдэбилэ оннук буоллаа дии. Бэл диэтэр биһиги бу биэһаны сыллаах, алтыаны сыллаахха төрөөбүт оҕолор үлэлиир кэммитигэр анкета үлэҕэ били личный лист анкета работника диэн толоттороллор этэ. Онно буоллаана суруллан турар этэ, вопрос баар этэ. Эн бэйэн эбэтэр эн аймахтаргыттан ким эмэ оккупацияҕа бэлиэҥҥэ түбэспитэ ду, эбэтэр сураҕа суох сүппүттэрэ ду диэн ыйытыы бар. Онно холобура эн сөбүлэһэр эппиэти ханна эмэ биэрдин да, оччотугар эмиэ сыһыан эмиэ уларыйар. Холобура, сураҕа суох сүппүт буоллун, аймахтардаах буоллун, эбэтэр билиэҥҥэ сылдьыбыт аймахтардаах буоллун да, оччотугар эмиэ онно-манна барарын тахсарын көҥүллэммэт, эбэтэр улахан салайар үлэлэргэ тахсарын эмиэ көҥүллэммэт, эмиэ бобуллан хаалар. Ити государство өттүттэн инник кытаанах ирдэбил баар этэ. Онтон боростуой дьон сэргэ, норуот буоллаҕына, Бу сураҕа суох сүппүттэр дьонноругар, аймахтарыгар күүстэрэ кыалларынан үрдээн көмөлөһө сатаабыттара. Саха саллааттара бу атын омук сирдэригэр немецтэр концлагердарыгар иҥин бу ыытыллыбыттара дуо? Биллэн туран немецтэр бу аҥаардас Сэбиэскэй Союзтан эрэ буолбакка, ити хэрилээн ылбыт дойдулартан барыларыттан сүрдээх элбэх бэлэнэйдэри ылбыттара. Аны буоллааны бээлэрин саллааттара буоллааны, бээлэрин эр дьонноро бука бары бэл диэтэр дьахталлары кытта ити араас собуоттарга, фабрикаларга үлэлииллэртэ. Хэрии уһаан истээн аайы немецтэр сүтүктэрэ эмиэ улаатан испитэ. Ол түмүгэр буолан немецтэр дьэ бу бэлиэнэйдэри барыларын үлэҕэ араас сирдэргэ ыдьанан үлэлэргэ күһэллибиттэрэ. Ол курдук холобура бу билигин учуонайдар аҕын таһаарбыттарыттан, бу Сэбиэскэй Союз дьонноруттан, халлааттартан, биһи Сэбиэскэй халлааттарбыттан аҥардас Норвегия 7812 билиэннэй үлэлэппиттэр. Финляндия 42 778, Францияҕа 85 409 билиэннэй. Италияҕа 44 205 биэн киһи үлэлээбиттэр. Бу биллэн туран үрдэ улахан сыппаралар. Эти болан өссө мин этэргэ дылы улахан сыппараланылым. А так кинилэр булати бу хэрилэн ылбы государстволарга барыларгар үлэлэппиттэр фабрикаларга. Ити дьонтон буолааны биллэн туран кинилэртэн үгүстэрэ өлбүтэ. Холобура билигин эмиэ ааҕан таһыырынан, чопчулааһынынан Германия 905 советский саллаат көмүллүбүт уҥуохтара хаталар кладбищелара. Бу дьонто бу 905 кладбище буолаана 394 тыһыынча 116 киһи ытар. Көмүллэ хаталлар. Бу 394 тыһыынча 116 киһиттэн баара хуоға 9 тыһыынча 300 аҕыһын эрэ киһи ааттара биллэр. Манна куруллубуттар. Көмүс букванан. Онтон Польшаға боллаана, Польша болла 660 кладбищеға 1 миллион 769 тыһыынча 283 саллаат сытар. Көмүллэ хаталлар. Киниттэн баара буола 275 тыһыынча 316 халлаат аттар эрэ биллэр. То есть олох түк кымыттан биддер эрэ. Бэл диэтэр Кытайга сүрбэ хэттек киһи уҥуоҕар. Кладбище 6 тыһыынча 230 киһи уҥуоҕа. Халлаат уҥуохтара харалла хаталлар. Кинилэртэн буоллаана 6 тыһыынча 163 киһи эрэ аттары биллэр. 500 киһи ата киме туга эме биллибэт. Билигин оттон бэйэт көрөгө курдук бу арҕаа демократия дойдуларыгар сыһыан эмиэ уларыйда. Холобур эти Прибалтика дойдуларыгар бу кинилэр дойдуларын босхолоору өлбүт саллааттар уҥуохтарын, кладбищеларын алдьатан, көһөрөрүн көһөрөн, уматарын уматан эмиэ араас быһылаан бэ тахса турар дии. Биллэн туран немецтэр бу билэн түбэспит, кинигэ билэн түбэһэн үлэлээн сору муҥу көрө дьоннору үксүлэрин крематорийдары уматалаабыттара. Онно боллаана хорохторун ытыалаан баран көмпүттэрэ. Ол курдук боллаана дьэ холобура билигин бу эми учуона оборона министерствотын архыыба этеринен. Холобура бу Германияға Германия 309 4 116 биленней өлбүт билене саллааттар. Норвегияға 12 370 саллаат. Франция 6 318, Польшаға ме хүрдә албақ бу 1 миллион 769 200 ағын билене өлбүттер. Биллен туран иччел бақ биленнейдер оттоларгар сахалаттар ме баллара. Бу сураға хуақ сүппүттер, сүппү саллааттар сорокторо ол биленейдестире баллара. Ол курдук холобура мен бу Андреев Алексей Васильевич, Андреев Алексей Васильевич тын кепсете хдибутуп, онно боллаана бу кини ахтарынан, кини боллаана бу билеңе түбэхэн немецтер концлагердергер эрейим уу көрөһөдден икки хаха болун көссүбүт. Холобура үйэ бүлүүттен Иван Иванову, онно болла Алдантан Илья Кузьмины көссүбүт. Антон боллаана Николаев Петр Николаевич оҕонньор боллаахтарынан боллаана кини майданных лаарголохтолорор. Онно боллаана биһи сахалар сүрбэттен тахса тибиттен эмиэхтан аһарбыта. Ити итинте көстөрүнэн боллаана көстөрүнэн бу биленейдер оттолоргор сахалар эмиэл бахтар эбит. Холобура бу тыынча 910 сыллаахха Лука Иванов боллаана Лансдор концлагеры тыына быстыбыт тайбын буллум диэн ыстатыйа тахарбыта. Манна боллаана же бу кини тая Иванов Петр Харитонович Сунтартан төрүттээх саллаат. сэриигэ сэриилэһэ дьон бэлэн түбэһэр. Онно бу Лансдор Германия бар куоракка. Онно баран дьэ бу хаартыската көстөрүнэн бэлиэннэй быһыытынан онно олорон онно бу немецтэр толорбут анкеталара онно олорон тыына быстыбыт. Немецтэр концлагердарыгар түбэспит Советскай Союз саллааттара үксүлэрэ хорсун санааларын быспатахтара, онно даҕаны кыргыһыыларын салҕаан сэриилэһэ сылдьыбыттара. Холобура, ону ити Дмитрий Карбышев генерал дьылҕата да туоһулуур. Ол курдук кинилэр бэлэ араас подпольнай тэрилтэлэри тэринэн бу лааҕыртан күрүү куота сатыыллара. Үксүлэрэ оттон табыллыбат этэ, ол гынан сорохтор табыллаллар, ол куотуулар табыллаллар этэ. Ол курдук холобура бу Ньурба киһитэ Петр Николаевич Степанов диэн кини буоллаана 1904 сыллаахха эмиэ сураҕа суох сүтэр атырдьах ыйыгар билин түбэспит уонна Франция биир концлагеры ыытыллыбыт. Дьэ бу Франция концлагерыттан буоллаана кини күрүүр. Онно буоллаана тохсунньу 31 күнүгэр 1945 сыллаах ытыалаһа дьон немецтэр кытта ытыалаһа дьон өлбүт. Ону буоллаана французтар кинини герой быһыытынан чиэстээн бочуостаан бу Сиггойсайм диэн национальный кладбище онно көмпүттэр. Онтон бу Горнай улууһун Малтааны нэһилиэгин олохтооҕо Сидоров Николай Иннокентьевич 1945 сыллаах ыҥырыллыбыт. Кини буоллаана бу Москва анныгар Смоленскай таһыгар эмиэ билин түбэһэр. Онно буллаана бу немецтэр ол үлэҕэ ыыппыттарынан Италияҕа түбэспит. Италия концлагерга түбэһэр. Дьэ бу Италия концлагерга сылдьан эмиэ күрүүллэр. Ол күрээн баран буоллаана француз Италия партизаннары холбоспут. Онно буоллаана 1944 сыллаахха ыам ыйын 28 күнүгэр немецтэр кытта сэриилэһэн өлбүт. Кини уҥуоҕун билин бу Хотугу Италияҕа Бергама провинция Тревилио клавиша онно көмүллэ сытар. Оттон кэнни билэр Гермияхач Андросов, ити саха уола, Таатта уола, эмиэ бэлэн түбэһэн баран бэлэнтэн күрээн Голландия партизаннарын кытта холбоһон сэриилэспит эмиэ кэнник биллэр. Онон ити көстөрүн курдук Саха халлааттара, саха уолаттара төһө да бэлиэн түбэстэллэр, кинилэр бу өстөөхтөрүн утары сэриилэһэллэрин тохтоппотохторо. Уонна түгэн көһүннэр эрэ өстөөхтөн төлө көтөннөр бу партизаннарга кыттыһан сэриилэһэ сатаабыттара. Бу 2010 сыллаахха Сунтаар библиотекатын үлэһитэ Надежда Константиновна Кузьмина сүрдээх үчүгэй кинигэни бэчээттэппитэ. Сураҕа суох сүтүөхпүт суоҕа диэн. Бу кинигэтигэр буоллаҕына аҥардас Сунтаар улууһуттан сураҕа суох сүппүт 401 саллаат дьылҕалара. Бу дьоннор буоллаҕына үксүлэрэ 1945 сыллаахха тимир суолу өрөмүөннүүр оҥорор батальоҥҥа сулууспалыы сылдьаннар чугуйуу хотторуу бириэмэтигэр буоллаҕына бары бэлиэн түбэспиттэр. Дьэ бу манна түбэһэннэр бу дьоннор хайдах дьылҕаламмыттарын, хайдах онно кыргыспыттарын эбэтэр буоллаҕына немецтэр өлөрбүттэрин туһунан үрдээх үчүгэйдик бу манна сиһилии ойуулана сылдьар. Ол аата бу биир кыра Сунтаартан түрдүн биир саха уола оҕурдук дьылҕаланан буорта дойдуттан бардахтара. Ото бу немецтэр уонна бу Сэбиэскэй Союз Аҕа дойду сэриитин көрдөрөр кинохроникаларыгар манна хахаларга маарынныыр дьоннор бааллар дии. Бу дьоннор ааттара кимнээхтэрэ чопчулана чуолкайданна дуо? Хомойуох иһин ити дьоннор бу хроникаҕа, докумуоннарга көстөр саха маарыны сирэйдээх саллааттар дьылҕалар күн бүгүнү диэри эмиэ чопчулана хайылыы. Ити үлэни сүрүннээн Саха фильм уонна бу биһи национальный туох аркыыппыт үлэһиттэрэ ыыппыттара. Кинилэр бу Россия киин куораттарыгар бар араас хаартыскалары, киинэ хроникатын барытын мунньаннар, онно ханна саха сирэйэ, саха маарыны сирэйдээх киһи элэс гынна да барытын көрдөөн булан билин бу биһи республикатыгар үөрэтэ сылдьаллар. Ол гынан баран хомойуох иһин холобура күн бүгүн бу киэҥник биллэр Кыһыл сылы суордьаннаах, сержант званиелаах, снайперскай бинтиэпкэлээх бу киһи саллаат дьылҕата, кини кимэ, хантан кииннэ, хантан хааннаа быһаарылла илик. Дьүһүнүттэн көрдөххө бу, ну мин тус бэйэм санаабынан, Дьүнүтэ көтөх кини казакка олох тамаарыннаабат, киргиз буотах, бүрээт буотах. Мин көрүүбэр олох ханна эрэ бу биһи киин улуустарбытыттан, Амматтан, Тааттаттан сылдьар, эбэтэр буоллаҕына бу хоту улуус эбэтэр соҕуруу улууспут сахатыйбыт эбэҥкилэрэ буолуон сөп. Хомойуох иһин бу халлаат күн бүгүнүгэр диэри биллэ илик. Ону таһынан буоллаҕына бэл диэтэр оччотооҕу хаһыакка кыайыы кэнниттэн бу Алексеев МТ диэн тас фотокорреспонденты түһэрбит, Берлиҥҥэ түһэрбит саллаата, кини бу автоматын сүгэн түөһүгэр за отвагу мэтээллээх турар. Бу буолла Берлиҥҥэ кыайыыны түмүктээбит саллаат. Бу саллаат тыбала анныгар аатын суруйбут этилэр. Онно буоллаана туох диэн өссө суруктаах. Кини орудиетыгар, пушкатыгар түддө хэттэ холус ойууламмыт. Ол аата буоллаана 11 танканы умаппыт. 10 самоходнай пушканы алдьаппыт. Уонна 26 зоту алдьаппыт. Ол курдук бу хассы оһохтук сэрилэспит, сатабыллаахтык сэрилэспит саха уола күн бүгүнүгэр диэри эмиэ биллибэккэ сылдьар. Кини хайа улуус хантан сылдьара хантан буолара. Ну, Кыым хаһыакка, Саха эрэ хаһыаттарга уонна да атын улуустар хаһыаттарыгар сорох дьоннор биллэн туран бу биһи таайбыт, биһи убайбыт буолуон сөп диэннэр эмиэ суруйаллар. Но хомойуох иһин олох чопчулаах бу кини бу манта сылдьар диэн билигин этэр уустук. Ити курдук билигин эдэр учуонайдар, билигин эдэр учуонайдар бу саха саха сирэ аҕа дойду көмүскүү сэрии саҕанааҕы кэмин, онно олорон ааспыт көлүөнэ дьылҕаларын үөрэтэллэригэр өссө даҕаны сүрдээх улахан үлэ күүтэр. Күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүм, бүгүн тохсус маай. Онон биһиги бу улуу күҥҥэ, биһиги бу улуу сэриигэ сахаларбыт кыттыыларын, бу аҥардастыы сураҕа суох сүппүттэри даҕаны биһиги үрдүктүк тутуохтаахпытына, кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэргэ дьулуһуохтаахпыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Эфирга научнай популярнай чахчылар биэрии. Көрсүөххэ диэри.